täistundi lööb Püha Istvani basiilika kell Budapestis. Ungari on väga vana riik, tuletab see pühakoda meelde. Istvan esimene, Ungari esimene kuningas, kelle nime basiilika kannab, tuli võimule 1200 aastat tagasi. Budast ja Pestist koosnev kaksiklinn Donau kallastel on ajalugu täis. Endisaegset hiilgust ja muljetavaldavat arhitektuuri. Ungari parlament siin Budapestis on vähemalt Euroopas üks uhkemaid rahvaesinduse hooneid. Oma mõjukuselt võiks seda kõrvutada ehk Briti parlamendi hoonega Londonis. Alates 2010. aastast on Viktor Orbani Fideszil siin kindel võim. 2/3 häälte enamus. Siin parlamendis ongi vastus kõigile Orbani kriitikutele, märgivad ta toetajad ka välismaal, meil Eestiski, et ta on võimul, kuna see on Ungari rahva enamuse tahe. Orban ise rõhutab, et tema ongi ainus, kes Ungari rahva huvide kaitsmisega hakkama saab. Háború a szomszédban, pénzügyi válság és gazdasági visszaesés az Európai Unióban. Migrációs invázió délen, háború keleten, és gazdasági válság nyugaton. Ezzel kell megküzdenünk. Szerencse a szerencsétlenségben, hogy nem a baloldal van kormányon, képzelhetik, mi lenne itt. Opposition, mille saamatusega peaminister rahvast sageli hirmutab, päris võimuta Ungaris ei ole. Nende käes on pealinn Budapest. Ent tervikuna on Orbani vastased üsna killustatud. Mõju nõrgendab seegi, et riigi nii-öelda suures meedias, mida kontrollib Fidesz, on neil väga keerukas üldse sõna saada. 2018 és 2022 között ebbe az épületbe élő műsorba ellenzéki vezető összesen 5 percre, 4 év alatt 5 percre mehetett be, amíg a miniszterelnök minden héten egy órát kap élő adásba, hogy elmondhassa, amit akarna. Szabol Spani on üks Ungari tuntumaid uurivaid ajakirjanikke. Lugejate ja eratoetuste abil tegutsevat netiportaali Direkt 36, kus ta töötab, tehakse ühes Budapesti korteris asuvas kontoris. So despite all the rumors, the independent journalism in Hungary is still alive. We're alive and kicking. Only problem is that our audience is shrinking because we usually reach the people who live in Budapest and in larger cities, but the government has essentially built a firewall that divides urban and rural Hungary. Their core support is in the rural part of town, and those people, usually lesser educated people, elderly people, they don't consume their news online, they watch the state news. Just sellega, et aprillis toimunud parlamendivalimiste eel jõudis paljude sõja- ja majandusprobleemide tõttu niigi närviliste valijateni, eriti maal, suuresti vaid Fideszi sõnum ja sageli ka valed vastaste kohta, põhjendaski opposition tollal lüüa saamist. We are not going to take away their pension, not cancel the minimum wage. We are not going to bring in criminal migrants to rape their mothers and the daughters. And we are not going to send their kids to die, untrained kids, not even soldiers, to die in Ukraine. So all these awful, really, and pitiful lies, allegations, did influence a significant portion of the electorate. I'm an Estonian journalist. We have interview at 9 o'clock. Et rääkida Ungari viimastest valimistest ja demokraatliku riigi ühest põhiõigusest, õigusest tõepärast infot saada, siirdun sõltumatusse õiguskaitsega tegelevasse Ungari Helsingi komiteesse. It was the pro-government media, the public service media was flooded with this message that if you lag the opposition, then Hungarian men and boys will be taken to Ukraine to fight, which is an outright lie, but it worked, it was very effective, yes. Orban's main aim is power, total power. Well, he has been very actively undermining every institution that can control what he's doing, that we can say. So in that sense, yes, we can say that it's total power. It's not a kind of old school autocracy,
So, you know, when we look at the level of oppression, I mean, I'm here speaking to you. You don't have to fear for your physical integrity or freedom. But if you look at the forums where you can turn to, when you have a problem with the state, when you have a problem with the power, then you will see that the number of truly independent institutions is constantly decreasing. Lisaks meediale nähakse sõltumatuse kadumist ja valitsuse tugevat kontrolli riigi õigussüsteemis, tegelikult kogu riigi aparaadis. Et tänases Ungaris midagi saavutada, on sageli vaja näidata lojaalsust, sest riiklikud rahavood, hariduse, kultuurini välja on valitsuse käes. Ilmekas näide kontrollist ja meelsuse suunamisest on 2018. aastast. Ungari riigi ooper tühistas siis plaani tuua lavale muusikal Billy Elliot. Valitsuse suunatud meedia tembeldas lavastuse välismaiseks homopropagandaks ja piletimüük praktiliselt tardus. Ungarit ohustava välisvaenlase otsimine ja kellegi konkreetselt süüdlaseks tembeldamine on Orbani valitsuse käekiri olnud juba aastaid. The government strategy is to make sure to shift the blame from themselves and from their economic policies to some outside enemies. This has been going on for many, many years. In 2015, you saw billboards about migrants, Muslims trying to invade Hungary. George Soros was the next one. 2017 oli Ungaris suur vaenlane George Soros. Jaa, see on tõesti nii, et see on nagu selline poliittehnoloogia üks osa, et sinu vastane või oppositsioon ei ole mingi nähtus või mingid ideed, aga konkreetne isik. Et see on nagu avalikusele arusaadavam, seda on võimalik lihtsalt kommunikeerida ja siis Soros, George Soros võetigi selleks nagu vaenlase kehastuseks Orbani poolt. Ameerika miljardär, avatud ühiskondade eest kõneleja George Soros, kes Ungari päritolu, võeti sihikule ka seepärast, et ta oli rajanud Budapesti Kesk-Euroopa ülikooli, mida valitsus ei saanud kontrollida ja mis otsustati sulgeda. Eestis aastaid Ungari aukonsuliks olnud Mall Hellam, Sorosse loodud avatud Eesti fondi juht, otsustas seepeale oma sidemed Orbani Ungariga katkestada. Vaatamata sellele, et sa armastad seda maad, ta on sulle lähedane. See oli see dilemma, sisemine dilemma kasvas kogu aeg. Ja siis toimus Ungari parlamendis hääletus Kesk-Euroopa ülikooli saatuse üle. Siis see moment oli otsustav. Ma õhtul kirjutasin kirja välisminister Siijärtole, et ma loobun sellest kohast. Nüüd, kui Ungari on silmitsi teravate majandusprobleemide, ennekõike energiahindade kasvuga, on valitsus leidnud uue vaenlase. Kõiges on süüdi Euroopa Liit ja konkreetselt Euroopa Liidu poolt Venemaa vastu kehtestatud sanktsioonid, mis hinnad lakke on tõstnud. Currently, if you go out the streets, you see these billboards with black bombs on it and on the bombs you see the text sanctions. And basically these billboards allege that Hungarians are suffering this economic crisis because of the sanctions installed by Brussels. So they're not blaming Russia, because Russia was portrayed for many, many years as a friendly country. Vladimir Putin was portrayed as a sensible Christian leader who's defending conservative values, so someone whose worldview aligns with Viktor Orbán. Et Ungari on demokraatlik riik, saatis valitsus oktoobris kodanikele bukleti, kus saab vastata 7 küsimusele. Peamine, kas praeguste majandusmurede põhjustajaks on Euroopa Liidu Venemaa vastased sanktsioonid? Orbán ise nimetab seda konsultatsiooniks rahvaga. Aastakümneid Ungaris elav Eesti endine diplomaat Lembit Luht vaatab küsitluslehte kui näitemängu teemal demokraatia. Et vaatame seda, mis see siis on. See ütleb kõigepealt siin, et see on rahvuslik konsultatsioon. Brüsseli sanktsiooni kohta. Ja esimene punkt on Nüüd, kas te toetate Brüsseli sanktsioone? Vastuse variante või ei. Ja kõik Ungaris said sellise? Kõik said, kõik valijad tähendab, kes peab ütlema selle kohta nii palju, et see on ette määratud, et millised järgmine on tulemusega see konsultatsioon lõpeb sellepärast, et mitte keegi ei saa kontrollida seda palju saadeti tagasi.
Luht saabus esmakordselt Ungarisse 1967. aastal õppima. Praegune Orbani aeg toob talle üha enam meelde tollase sotsialismi aja, mil Ungaris oli 33 aastat võimul Janos Kadar ja mida, nagu arvamusküsitlused näitavad, peavad pooled ungarlased seni riigi parimaks ajaks. Viimase 12 aastaga on riik võib-olla jõudnud just sellesse aega, kui Kadar valitses siin. Tähendab sotsialismiku Ungarisse, sellepärast, et juba Orban Viktor ütles ka niimoodi, et Kadari valitsus on midagi viga. Sotsialistlik Ungari seega kui etalon. Janos Kadar sai suureks juhiks 1956. aastal, kui nõukogude tankidega suruti veriselt maha ungarlaste kommunismivastased protestid. Oskuslikult sobitas ta sotsialistlikusse Ungarisse ka läänelike elemente, piiratud eraomandi, lubas välisreise ja välisma kaupu. Ametaja lõpul ei nähtudki teda enam niivõrd kunagisele kommunistlikule veretööle kaasaaitaja, vaid pigem targa riigimehena, kelle niinimetatud Kuljaši kommunismi ajal garanteeris riik kodanike põhivajadused, ent andis ka vabadusi. Tema oli mingil määral kompromisside inimene. Ta tahtis näidata, et Ungari on suhteliselt liberaalne, kõik teavad seda nii nimetatud Guljaši kommunismi ja Ungarist oli näiteks üsna kerge sõita ka lääneriikidesse. Austriasse ja Soome ei olnud isegi viisat vaja. Nii et Ungari väga paljude teiste riikidega võrreldes oli tõesti liberaalsem. Aga oli üks kindel sein, et kui kaugele sul on võimalik minna, millest tohib rääkida, sest sellest Kadar sai aru, kui ei ole süüa ja juua, siis ungarlaste poolt kohe algab ülestõus. Yeah, there are very interesting parallels between the two ages. Gulash communism, because there was a very interesting kind of compromise between the political elite and the people. And the compromise was, if you don't interfere with politics, we are not going to interfere with your everyday life. And something quite similar is happening now.